My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us now. I welcome you to this ogbongolistic day with another ogbonge information, my people. Una welcome, una well done, a happy weekend. My people, una hear, wonder shall never end o. The information wey dem dey let us know be say Judy Austin don dey frustrated. E don dey tired. Say wetin happen? I marry Yul Edochie, say by now, two of us go dey do skit together. I go dey get endorsement. I go dey get many things. All the things wey I have in my mind, wey make me come marry Yul Edochie, wey make me take the risk, because I know say most of the things wey dey come out here, I go still come out. But I damn the consequence to marry Yul Edochie because I was believing that with Yul Edochie, so many endorsements go come, so many work go come. I am interested in acting, talented actor, actress. Yes, I will get many, many roles to play in a movie. Many, many companies will come for my endorsement, and I will be the one who Yul Edochie like. And because of that, all im fans, all the people go dey love me, go dey praise me, go dey talk about me, and nobody will remember the former wife who Yul Edochie say wey no dey do am well. Then, na im make I sacrifice everything wey I get to sacrifice my life, sacrifice my time, sacrifice my money, sacrifice everything. Even my sincerity, I sacrifice my genuine life to make sure say anyhow wey Yul Edochie want am, I go give am so that we go live together. But wetin I dey see now no be wetin I bargain. And Judy Austin, wetin shockalize am be say this kind endorsement wey Queen May dey get, na wetin I expected that would have come to me, but I don't know what is happening. My people, wetin dey let us know be say Judy Austin don approach, because Judy Austin and Yul Edochie don go to so many companies before, say make dem give them endorsement. Nobody had agreed. They went to different, different places for endorsement, no way. They have tried their best and do everything. Even Body by Earning they give am before, no way. The Body by Earning wey they give am 3 months endorsement. Only 1 month wey Judy Austin don do the thing, the woman say instead of to get money, say e lose many, many millions. So because of that, e no even reach the 3 months, na im the woman cancel the thing. Sarah Martins also don give Judy Austin one weight loss product to do endorsement for am. Na im be the money wey im dey owe Sarah Martins that time. No way, Judy Austin no fit do am. So many things no work for am. Now she come dey ask herself, say wetin be the problem? Now she come say, okay, endorsement na endorsement. My people, una hear am. Judy Austin say endorsement na endorsement. No matter the company, let it be say, make him break the yoke, make him break the jinx that this endorsement no dey work. Make him break the yoke. Now Judy Austin go approach one pure water company wey dey Enugu o, my people, make una hear. Make una hear o. According to wetin they let us know, they say that the pure water na im be the most popular pure water for Enugu. Everybody dey buy am. E dey go market for rural area, e dey go market everywhere. Na Judy Austin come tell them say make e come be the face of the pure water. Judy Austin dey beg pure water company, say make dem make am the face of the pure water company. Make him be their brand ambassador. At least make him start from somewhere. After all, Queen May started with Priceless Hair and Kut Misiano skincare, wey many people no know before. And from there, she grow. So make she start from pure water. Maybe from there now, another company fit buy, Zobo company fit see am, buy am. Biscuit company or so many other companies can come. But at least make it start from somewhere. My people, Sapa don hold Judy Austin and Yul Edochie to the extent that Judy Austin come dey beg for endorsement from a pure water, sachet water company. Sachet water company. Sachet water. Una see am, you see, when we been dey talk to people about this issue, this risk wey these people dey take, say dem dey fight person wey grace dey follow. People think say we don't know wetin we dey talk. When we been dey shout am o, shout am o, say anybody wey fight grace, dey go, dey dey disgraced o. Anybody wey say see grace, dey fight am. Say the person na disgrace, na im dey follow the person o. You no go just carry your eye see person wey carry grace, come dey fight the grace. You no dey fight grace. Because anybody wey fight grace, na disgrace dey follow the person. When we dey talk am here, people dey like say we too dey hype Queen May, we too dey hype Queen May. No be hyping Queen May, my people. Na truth wey we see, na im we dey talk. Because if you check out how Queen May life be, you go know say everything wey dey happen to am no be ordinary. e dey inside am. Carry Queen May go anywhere, e go dominate, because that domineering spirit, that domineering grace dey inside am. God don create am say wherever you are, you no go dey hiding, you go dey up, everybody go know you. You must be the first, you must be at the top, you must lead. That is, there are people who carry that blessing, and when you see them, only thing wey you do just to follow them. If you want to lead them, you fall, because they have already made a lead. If you see them, even if you dey lead somewhere, see them, keep them in front, let them lead. You just follow, because from there you garner more strength, more experience. Na so God create them o. Na so He create our royal Queen May. They are not much. They are few. They are exceptional. They are extraordinary. They are not just ordinary people like that. Na wetin make Judy Austin and Yul Edochie dey fall yakata, dey crash. They dey crash because they dey fight person wey carry grace. You no dey fight grace now. Ah, and they no tell you, Judy. Judy, they no tell you say before, you suppose check the personality of Queen May before you carry im husband. You suppose check personality of Queen May before you go social media, go dey drag am, dey talk rubbish, dey drag, drag. Now look at all your dragging don turn to blessing to them. All your curses don turn to blessing to them. Now you wey think say by now you for dey dey on Rolls Royce. Now you think say na you for buy Rolls Royce. You think say na you for buy mansion. You think say na you for dey on top of the world. Everybody go dey talk about you. Judy, Judy, Judy. Right now, nothing. Nothing. No, only for you to go just waka through gede with your left leg, go meet one company, one pure water company, wey because everybody dey talk about the pure water company. And when you go to their company, na so customers full everywhere. Distributors full. Everybody wan know, ah, this pure water, this bottle, this sachet water, this no be even bottle water o. This sachet water, this sachet water. Now Judy Austin go meet them, go say, please, this sachet water, just make me the face of the pastor. Make I advertise am for una. Make I be the face. No matter wetin una pay me, I go take. Make e be say na me be the brand ambassador. So that I go dey wherever I dey go, na your water I go carry. Even on social media, I go dey carry the water dey drink. They ask am say whether im go fit drink the pure water on social media. Say na bottle water, they no dey do bottle water for now. Say they just wan start bottle water soon. And when they start bottle water, at least im go, he say no. Say anytime wey im dey for anywhere, say im go try to advertise and tell people say sachet water na im be the best to drink. Say the difference is the packaging. Whether sachet or bottle, water na water. Say na wetin im go tell them, say their own sachet water, say e even better pass bottle. Come begin dey display to them wetin im go tell people about it. The thing please the people, but they come dey tell am say, how much wey we dey make for bottle, for sachet water, na wey we go. He say, no matter how much una dey make, whatever una give me, I go collect. Just make me the brand ambassador. I like the water and I want to, you know, brand for the water. My people, the company director come dey blush o. The man come dey blush. But he no know say, no be say the water too good. No be say Judy Austin wan promote the water. Na sapa bail up the young lady. Sapa wey hold am, e no dey here. Sapa wey carry am, sapa don sew uniform give am and Yul Edochie. And the information reaching us be say the sapa don even dey cause them to dey have family issue. So right now, right now, Judy Austin and Yul Edochie dey fight every day, every day because of money. Yul Edochie don dey expect Judy Austin to dey provide money as May Edochie dey provide. Every time he go tell Judy Austin, dey compare am with Queen May. Say, when I dey with May, when I dey with May, na so money dey flow. But Judy Austin come tell am say, you no tell me say May na him dey carry you that time. You dey let me know say na you get the money, say na you dey feed May. You dey let me know say the money wey you dey throw around me, wey you dey throw everywhere, say na you make am. Na from the movies you produce and from the roles you play in some different movie set. So na him dey give you the money o. But right now, you come dey make all that. You don dey do like say na me be the problem. See, I no force you make you marry me o. Judy Austin dey tell am every time. I dey where I dey. You say kerewa dey hungry you. You come ask me for kerewa, I give you kerewa. When you kerewa finish, you come tell me say you like the way wey you take kerewa. Say make you continue. Say you like, we begin relationship. Na you chike me o, I gree. From the kerewa, you say you wan marry. I tell you say you get wife and pikin dem. Na why you wan leave dem? Say make I forget those ones. Say na me, na him be the only person wey don touch your heart. Say as you see me, say your body dey melt. Say your love don come out. Na you open your mouth tell me say you no love your wife o. Say it's just that you people have stayed long, but say you come love me pass am. Say you no love am, you just dey manage am. Na I come tell you say the man wey marry me, I no love am. Na him make I dey ready to divorce am. You come gree with me, Yul Edochie, say you go divorce your wife, me I go divorce my husband. We come marry together. No be wetin we agree? Now you don come back, come dey tell me say May dey do this, May dey do that. My people, na this story and this problem wey get between Yul Edochie and Judy Austin, na im make Judy Austin dey waka say even if na people wey dey carry shit, I go do their endorsement. Even if na people wey dey wash toilet, I go be their endorsement. Na im come begin dey waka, go meet this pure water man, come dey beg the man, say please make the man help am. Make the man help am endorse am. At least make him collect something. Make him help himself with something. Make him see him picture somewhere. Make it be say she don dey do one endorsement, because this thing wey dey happen now, no be only me na him carry us come this world. How over 25 companies don endorse am? Only am. Why other people dey? Wetin we dey here dey do? My people, no be small thing o, Judy Austin dey vex. Judy Austin go meet a sachet water company for endorsement. You see, our royal Queen May, because of the success of Queen May, the thing don dey make people dey get BP. E don make people dey get sleepless night. Our Queen May, with the way wey im dey move, dey make people dey get sleepless night. Judy Austin been dey with Mr. Obasi. Yes, we know Mr. Obasi is not that rich. Mr. Obasi may not have everything wey Judy Austin need, but I think Judy Austin would have had a peace of mind, better peace of mind, in the hand of Mr. Obasi, who was not abusing her, who was not beating her, who was not quarreling her, who appreciates her, who even when she says she want to go to school, she want to update her education, she want to go further into education. The man spend money, spend his own hard-earned money, borrow money, register am in the university to make sure say that thing wey Judy Austin dey find, say Judy Austin get am. Because the man, he know say, even though he no get money, but at least two of them staying together, say they have future. You understand? Say if Judy Austin go school now with the business wey him dey do, Judy Austin go help am improve him business with the education, with the knowledge wey him get from school. So the man spend all the money in order to make sure say Judy Austin, he get that thing wey him dey find. You understand? Only for Judy Austin to get there, the only thing wey him go school go find na Yul Edochie. Getting there, jam Yul Edochie, throw the man away, throw everything away. Right now, she don dey regret am. Because if na beating, she dey receive am from the hand of Yul Edochie. If na bad word, she dey receive am from the hand of Yul Edochie. If na starvation, she dey receive am. For anything wey be abuse wey dey for marriage, everything, he don samar am. He don receive am all because he think say Yul Edochie na angel. But you no know say Yul Edochie no dey do things with love. He dey do things with wetin he dey get. Na transactional relationship na him dey dey. He marry our royal Queen May by transactional relationship, because as him dey date Queen May, come discover say the family get too much money and they love their sister very well. They dey give am much, much money. So because of that, he come do like say him develop love. Come dey give Queen May love so that him go dey get money from Queen May. And that money wey him dey get from Queen May, na him dey use, dey waka, dey happy. Say, "Ah, I get the best of the woman." Come dey advertise Queen May like sugar to everybody, but there is no sugar in his heart. The only thing in his heart is what he's gaining from Queen May. And I don talk am severally, and I keep saying it. Yul Edochie does not love Judy Austin, neither did Yul Edochie love Queen May. Yul Edochie goes into transactional relationship where what do you have? How much you need for me? How much do you have? Do you have money? Then I give you love. Do you have money? I give you love. So if you don't have anything to offer Yul Edochie, you will not receive all the complete love he had. Judy Austin was there that time, offering Toto, offering Ekus, offering, what do you call it, Kerewa. Yul Edochie dey Kerewa morning, night, afternoon, anytime wey you need am. Now he don tire for the Kerewa. Kerewa no be anything to provide again. And that time wey Judy Austin dey give am Kerewa, he dey give am money. Every time wey Judy Austin give am, he dey give am big, big money. And Judy Austin, even to the extent that we are told that he established a big business for Judy Austin, but they no manage am well because they think say money still dey come. So I thank God that Judy Austin don come out now. Even though na sachet water, if the sachet water company accept, fine. That would be very nice. At least very soon we go see the face of Judy Austin somewhere in the sachet water. But if they say no, that's another problem now, because the lady needs to start from somewhere. According to wetin they let us know, the information wey they give us be say him dey tell him friends say he wan break the yoke of not getting endorsement. Because he don try endorsement, beg endorsement, do everything. The ones wey gree give am, e no last for 1 month. The ones wey pay am money, e no fit do anything. Say wait, like if they do am like say they cage am, they tie am somewhere. If they do am like say something tie am. At a point, my people, Judy Austin come begin dey suspect online in-laws. So see, e be like say these people wey dey talk nonsense about am for social media, e be like say they don dey go juju place for am. All the things wey him dey do, e no dey work. And meanwhile, you know say Judy Austin herself is a customer and a patronizer of a juju place. According to wetin they let us know, say Judy Austin be the only woman wey we don see wey dey go juju, dey do juju, The native doctor can give am charm on credit, later she come pay. I no know how true that thing be, but na wetin dem let us know. Like I told you, say everything wey we dey talk here covered with allegedly, because I dey in studio here. Some people dey field, dey give us information. So the information wey dem let us know be say Judy Austin be only woman wey dem don see say im dey go native doctor come back without money. Im go go native doctor, do all the charms wey e dey do. The native doctor go pay the sacrifice for am. On later, later, im go transfer for the native doctor, complete the money, transfer for the. Sometimes the money no dey complete, sometimes e go complete. But anything wey im want from the native doctor place, e go get am. But later, im go pay because she has credit worthy for babalawo house. That is one thing wey I never understand. It's either babalawo dey kerewa, dey collect him money that side, or babalawo dey kerewa, because of the kerewa, e go just wait until when Judy Austin get the money, or babalawo, I no know how dem dey do am, but that's just the information wey dey reach us, my people, allegedly. So my people, no be small thing o. Judy Austin come look and look and say nothing. E be like say people don cage me. E don go nyona, e don go sick, e don go check. No way, e no see anything. E no understand wetin be the cause of im problem. Na im come begin dey waka. Say make I start from somewhere. After all, endorsement na endorsement. Whether you endorse for Mega Climber, whether you endorse for Zander Kiddies and Teas, whether you endorse for Munch and Mix, for Buchi and Mix, or whether you endorse for anyone, the same thing. If I endorse for sachet water, to endorsement na endorsement. Your name dey for a face of somewhere. My name, my picture, your picture dey somewhere. My picture dey somewhere. All of them na picture. All of them na somewhere. Na im dey dey. My people, na wetin carry Judy Austin o waka kurugede go meet this sachet company. Right now, right now, im dey negotiate with the sachet company because the man dey look how much wey im go make from the face of Judy Austin before im go give am. My people, but something come happen o. The man come dey get information from some online in-laws wey dey around. You know, online in-laws full everywhere. Even in the local villages, we get online in-laws. Dem come dey see the man, dem always, when the Judy Austin dey meet am for Enugu there. Na im go dey tell am say, "Oga, this one wey you dey go to, this woman no be person o. This woman na specialist, number one husband snatcher o. This one wey e don dey enter your office, I don see am two times wey e don come for your office." The man come tell dem say, "No, e dey come for business." E don, dem say na so im dey start o. As this lady don dey come for your, before you know it, you no go remember your wife again o. Before you know it, you go carry your load, go meet am for house. The man come dey ask dem say, "Who do you mean?" Na number one husband snatcher o. Say na husband snatcher. She go social media, nobody dey follow am o. Anything wey you do with am, if dem see your picture where the lady dey, nobody dey follow you. Nobody go even say, ask you how much wey dey count. Oga, if I continue seeing her here, I no go even buy your pure water again because everybody know am as a very bad woman. Hey, na the man shout say, "Eh, na wetin I say?" He nearly go accept to say he wan make the person be their brand ambassador, make dem use the face dey sell am. Na him the woman tell am say, any day wey the face of this woman wey dey call Judy Austin flash for your pure water company, you see this sachet water wey you dey use dey pay your children school fees, you no go see chingba. Nobody go, you go do the water drink am alone. Hey, my people, no be small thing, the thing dey just dey make me laugh. Dem tell am say, you go do the water and na you go drink am. You see water, you go think say na ordinary water people go drink. After all, people dey drink water. Na that time you go know say this woman, e carry one bad luck wey dey follow am here. The bad luck wey dey follow am as you see am so, no be here. Go and ask im husband now. Anybody wey come close to this one no dey progress. Nothing dey move. Make you no try am o. Na there the man come say, "Kei." And meanwhile, Judy Austin don beg, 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 blood don comot from im eye. The man come pity am, tell am say, "Okay, make I consider you. I go check. Make I ask my board members, my partners, make we see what you go do. Make I discuss with my partners. So after discussion with my partners, I go know wetin I go tell you. But I don't understand. This one wey everybody dey, this one wey you dey interested in sachet water, I don't know." Na wetin the man discuss with am o. So when the man come hear this information from that online in-law, na the man say, "Thank God I never tell am anything o." My people, na so Judy Austin kurugede waka come again the next day o. Come tell the man wetin he discuss with him partner. Na the man tell am say, "We no need brand ambassador again." Hi! Na this babe, this lady shout say, "Again?" The man come ask am, "This one wey you dey shout again, e don happen before?" He say the man won't understand. My people, no be small thing o. The thing don reach like this o. You see, sapa bellop this woman, e no be here. E no be here. You see why e dey tell people this? This is serve as a deterrent. This serve as a deterrent to so many people wey when they see life, they think say life na very easy. You go just jump into life like that. You think say everything wey you want, na you go get. You think say because you get mouth, you go talk anything wey you see. You think say because you get height, You go dey collect anybody wey you see because you get kpekus wey get teeth. You go use am dey hook people, dey drag them dey to your side like say your own na im red pass every other person own. But no problem, the thing don shocktalize Judy Austin now that even to get endorsement is a problem. Common endorsement now, you think say if May don get over 25 endorsement, you think say na so as im waka for road, he go dey beg people for endorsement. A lot dey online wey dey beg our royal Queen May make e come collect. You no wan collect because na grace, na grace na we dey talk am. Na grace, na grace. Now you made Yul Edochie to lose Queen May, and also you lost Mr. Obasi. Mr. Obasi and im wife wey be nurse now, all of them dey very well, dey enjoy. Now you don become also, you no dey up, you no dey down. You don become bad, you no be wife, you no be side chick. And very soon now, Yul Edochie go just throw you out of the house and nothing go happen. And nobody go even talk. Because you no be wife, you no be bat, you no be animal, you no be bird. Yul Edochie go just push you away because you no be wife. You no go go court because you no be wife. Even customary court, you no go go because your bride price, they no pay. Now the money wey you dey find come, e don finish. Na Queen May money, e don finish. The one wey Yul Edochie stole, they don collect am back. Everything wey you dey enjoy, e don collect am out from you. Nothing again na you dey enjoy. Now you don remember to go and look for endorsement for pure water company. Even common pure water company, sachet water no gree endorse you. Wetin you think say go even endorse you, my sister? Judy, this is a very big lesson to you. Very big lesson to your followers. Very big lesson to everybody wey think say you go just do anybody, an innocent soul, you go just do am anything and go away with it. My people, na so the gist reach us. So as e dey unfold, we go bring am. Remember, this is still Naija Celebrity Gist TV, where we touch life better, better gist. My people, make una have a nice day. Bye.